لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ДӀадахача дарсагахь ламаз эцар парз, ламаз суннат белгалдаьдар вай, хӀанз белгалдергда вай ламаз цӀено яр мишта хила деза, малагӀча хӀамах ламаз цӀено еза. Къади Абу ШуджаӀо йоах: فصل، هذا فصل оал вай укхунах. ДӀадаьккха доагӀаш мубтада, хабар да ер. Цхьаькха дакъа да ер, тӀахьарата яха маӀан да вай укхун тӀаккха. والاستنجاء, цӀено яр, ламаз цӀено яр оал вай укхунах вай меттала. Истинджаъ яхаш дола деша маӀан, хӀанз вай Ӏилман маӀанца мишта доаккх вай? Ламаз цӀено яр оал вай укхунах. ХӀара саго хьакхетаду из. واجب парз да من البول والغائط. Даьсса чиш дийлача, дикка чиш дийлача яха маӀан да цун из. ТӀаккха хьалхашкара Ӏовратах, тӀехьашкара Ӏовратах Ӏа ара мел яьннача хӀамах яха маӀанаш тӀехьара маӀан да цун. والأفضل, эггара дезагӀа дар из цӀено еча хана, أن يستنجي بالأحجار ثم يتبعها بالماء. Цкъа эггара хьалха каьхат хьакха, кхера хьакха, цул кхозза хьакхар кӀезигагӀа дар суннат да из, цул тӀехьагӀа хий кхарзар, иштта суннат да. Хьажар яхаш фикъхӀа вай ювцаш яр фуй, малагӀа гӀоргӀа хӀама я из, дӀа клеёнка доацаш, шаьра хӀама йоацаш, даараш тӀехьара даар доацаш, тӀехк йоацаш, нажас хӀамаш тӀехьара хӀама йоацаш, малагӀа хӀама я из, топпаргал яле, кхера бале, дахчах хьаяь хӀама яле. Амма да тахан заман чу эггара дикагӀдар фуд, да, хьакийчдаьнна дохкаш латташ каьхаташ тӀехьара каьхаташ да-кх вайна, хӀаьта из каьхат да из. ТӀаккха из каьхат хьакха кхозза, цул тӀехьагӀа хий кхарза цӀено яр дезагӀа да. ثم يتبعها بالماء, тӀаккха хий кхарзар. ويجوز أن يقتصر على الماء, духхьал хий кхарза Ӏе а мег, саго карт теха дац шариӀато. أو على ثلاثة أحجار ينقي بهن المحل, каьхат хьакха Ӏе а мег кхозза. Ну, амма моттиг цар цӀенъяь хуле, цӀенъяь ца хуле, цӀенъялца хьакха деза. فإذا أراد الاقتصار على أحدهما فالماء أفضل. Амма бакъда цу шин балхах цхьа болх бе из Ӏе вале, хий кхарза Ӏер дезагӀа да. ТӀаккха эггара дезагӀа дар каьхат хьакха хий кхарзар да, шоллагӀа хий кхарза Ӏер да, амма бакъда каьхат хьакха дӀаваха бокъо я. Даьсса чиша а, дикка чиша а. Далил да-кх вай цу балха цӀено е парз хилара, мишта е йиш хилара, имам Бухаре, Муслимо дийца хьадис доагӀа, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, Анаса йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. Пайхамар ламаз цӀено е водар. Аз а, со санна цхьа кӀаьнк вар, зӀамагӀа гӀулакх деш пайхамара. Оаха хий а, цун Ӏаса а хӀама дӀахьора оаха. Хица цӀено е хьавоагӀар пайхамар. ТӀаккха укх хьадисагахь цхьаькха малагӀа пайда боал, цӀено яр парз хилар хьукм хӀама даларе вай укхо цкъа далар, шоллагӀа, Ӏалам саг, да, воккха саг. Цунна зӀамагӀа дар суннат хилара. ХӀана аьлча пайхамара хий дӀахьош, Ӏаса хьаэцаш, пальто хьаэцаш, тайпара зӀамагӀа деш лаьттаб уж кегий нах. Из Даьла Элчан суннаташ тӀехьара суннат да, харц маӀанаш тӀехьара маӀан дац, курал санна доакъаш тӀехьара дакъа дац, бусалба дино хьийха гӀулакхаш тӀехьара гӀулакх да из. Ер хьадис дийцар имам Бухаре, имам Муслиме ва. ТӀаккха цхьаькха далил да, хӀанзара ер хий кхозаш да ма аьларий укхо, хьал духхьал хий мара кхарза дацар цо, тӀаккха кхарза дарий, кхарза дацар, тӀаккха духхьал хий кхарза Ӏе йиш я. وروى البخاري عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار. Ибн МасӀуда йоах, из пайхамара гӀулакх деш лаьттачарна юкъера цаӀ ва, пайхамар ламаз цӀено е вахар. Кхо кхера ийца вахар со цунна. Кхо кхера ийца вахар со цунна цӀено е. Вот кхоъ бихьаб цо, цо хьахайт, кхо кхера хьакха Ӏе йиш я тӀаккха. Укхаза хий дихьа дац. ТӀаккха укх шин хьадисо хьахайт из кхо кхера хьакха Ӏе мег, хий кхарза Ӏе мег, цу шиннех цаӀ дар парз да, а шаккхе вӀашагӀтохар из дезагӀа да, маьл болашагӀа да. ТӀаккха Ӏаишата дийца къамаьл да цхьаькха, из тхьовра вай аьнна долаш да, каьхат хьакха Ӏе мегаш хилар ма аьларий вай. Цох да-кх أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ер пайхамаро кхо кхера хьакха Ӏийна вар ма аьларий тхьовра Ибн МасӀуда. А пайхамаро ше даь къамаьл доагӀа цхьаькха: إذا ذهب أحدكم إلى الغائط يذهب معه بثلاثة أحجار يستطيب بهن فإنها تجزئ عنه. Ший ламаз цӀена йолча хана шийца ши кхокхера дӀахьолаш, каьхат дӀахьолаш, кхозза хьакхал, цунца цо хьа цӀенаш тоъаш да шоана цунна аьнна, хьадис доагӀа цхьаькха, Абу Давуда дийца хьадис тӀакхийра хьадис да из. Амма бакъда каьхатаца цӀено я тӀаккха хий кхарзар суннат да ма аьларий вай. ТӀаккха, из хица кхарзар суннат хилар хьахайташ, е аят доагӀа йоах имам ШафиӀий мазхӀаба хьабоагӀача Ӏаламнаха. Абу ХӀурайрата ва из къамаьл деш вар, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара цӀерагӀа, أنه قال, пайхамара йоах: نزلت هذه الآية في أهل قباء. Къубаъ яхаш маьждиг да. Цу маьждиге багӀаш болаш бола элчан асхьабех безагӀа бола дика нах хиннаб уж. Е аят царна доссадаьд Дала йоах пайхамара. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Цу маьждиге дика къонахий ба, цӀено езаш ба уж. АллахӀа дукха беза, аьннад цо. Цига чу йоах пайхамара: وكانوا يستنجون بالماء. Абу ХӀурайрата йоах, хица цӀено еш бар уж. ХӀа, ламаза арабахаш хий кхерзар цар, из цӀено дукха езаш нах ба из аьнна Дала тешал даьд царна, хий кхерзар дезагӀа хилар укх аято хьахайт хьона аьнна, Абу Давуда дийца хьадис тӀакхийра хьадис да ер а тӀаккха. ТӀаккха цӀено е вахача лорае езаш йола оамал я хӀанз парз дола дакъа Ӏомаде дийцарий вай? Мичахьа цӀено е парз да, шин Ӏовратах ара мел даьннача хӀама цӀено яр парз да, а цӀено яр каьхат хьакха а хила йиш я, хица а йиш я, каьхат хьакха хий кхарзар дезагӀа да. Амма бакъда цигахьа лораде дезаш оамалаш я, оамалаш я. Суннаташ оал вай царех, адабаш оал вай царех. Цудухьа хьожаргья йоах имамо: ويجتنب استقبال القبلة واستدبارها في الصحراء. Хьо аравахе, сахьра яхаш лоархӀаш дар ара я, дӀа ший кийчъяь йолаш йола хьаштагӀа, туалет, мел йоацача метте хьо вагӀаш хилча, ара оал вай цох. Цу хана къулбехьа дӀа а ма верзалахь, къулбехьа бокъ берзабе ма хилалахь йоах цо. ХӀана? Имам Бухаре, Муслимо дийца къамаьл доагӀа, Абу Айюб аль-Ансари яхаш элчан асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара йоах: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ببول أو غائط ولكن شرقوا أو غربوا. رواه البخاري ومسلم. Пайхамара йоах, шоаш ламаз цӀено е дахаре йоах, къулбехьа ма дерзалаш, къулбехьа бокъ берзабе ма ховшалаш. Е малх боалехь, е малх бузехь ховшаргда шо. ТӀаккха нахьи тахьриман да. Амма бакъда хьаштагӀача мег аьлар вай, хӀана? Цхьаькха хьадис доагӀа, пайхамара хьаштагӀача къулбехьа вирза хиннавар яхаш. ХӀана цо хьахайт тӀаккха, хьаштагӀача воацаш аренца мел волча хана хьарам да яхаш дола маӀан ер дӀатӀадодарг. Цхьаькха хьадис доагӀа цу метташка. Е хьадис дувцар, Ӏабдуллахь бин Ӏумар ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: ارتقيت فوق ظهر بيت حفصة لبعض حاجتي. Хьафсат Ӏумара йоӀ ма йий, е Ӏабдуллахь Ӏумара воӀ ва, тӀаккха укхун йиша я из, пайхамара сесаг хиннай укхун йиша, йоккха йола йиша. ТӀаккха цхьан гӀулакха из йолча коа чу ваха вар со, тхо цу метте чу ваха вар со, йоах цо, из йолча коа. Цу метташка пайхамар бӀаргавайра сона, йоах укхо, صلى الله عليه وسلم: فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستدبر القبلة مستقبل الشام. Пайхамар ламаз цӀено еш вагӀар ший кийчъяьча метте, къулбехьа дӀа а вирза, Шамагахьа букъ болаш. ХӀана къулбехьа вирза вагӀав из? ТӀаккха укх къамаьло хьахайт вайна, пайхамара йийцар къулбехьа ма дерзалаш яхаш, арахьа долаш хана да аьнна, ши хьадиса бух ба имам ШафиӀий мазхӀаба. ТӀаккха, къулбехьа дӀавирза ма хиннавий из, а букъ берзабаь вагӀа цхьаькха къамаьл доагӀа цу метташка, букъ берзабаь вагӀа цхьаькха къамаьл доагӀа. ويجتنب البول والغائط في الماء الراكد. ТӀаккха саца латташ доагӀий дий, цу чу цӀено е бокъо яц. ЗӀамига йоккха яс цӀено кхаяр. Из а йиш яц. ХӀана аьлча, пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Джабира къамаьл деш вар: أنه نهى أن يبال في الماء الراكد. Саца латтача хи чу цӀено ма елаш, йоах пайхамара. А пайхамара даь нахьи дий, хьарама тӀа дода тӀаккха. Фу оал вай? Саца латтача хи чу цӀено яр хьарам да. Къулбехьа дӀа а вирза, къулбехьа букъ берзабаь Ӏохайна цӀено яр хьарам да. Из оал вай цох. ХӀана аьлча цо из хий бӀеха ду, зехьа доаладу, дукха моттигаш хьаю цо. Кхы: وتحت الشجرة المثمرة وفي الطريق والظل والثقب. Сом латташ йолча гаьна кӀал цӀено яр хьарам да. Да, нах дӀа-хьа ухаш болча наькъа а, нах, къамаьл дувца дӀаотташ йола пхьегӀа, зилли Ӏийне аьннад укхо, ер ихки да, Ӏай маьлхий латт, цудухьа фу оал вай цох, нах къамаьл дувца вӀашагӀлутташ йола пхьегӀа. Маьлхий дале, Ӏийне дале. Цу метташка, лоацца аьлча, нах дӀа-хьа ухаш мел йолча метташка цӀено ма елахь, наькъа тӀа, латташ йолча пхьегӀа чу, кхыча метте яхаш да из. Из сом латташ йолча гаьна кӀал. ХӀана аьлча, цу балхагахьа хьадоагӀаш пайхамара къамаьлашта тӀара къамаьл да. Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, пайхамара аьлар: اتقوا اللعانين. НаӀалт дукха кхайкадеш йолча шин моттигех лоралелаш чӀоагӀа. قالوا وما اللعانان يا رسول الله؟ МалагӀа ши хӀама да уж, малагӀа ши моттиг я уж наӀалт дукха кхайкадеш дараш? قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. ТӀаккха нах дӀа-хьа ухаш долча наькъа тӀа цӀено еш вар. ТӀаккха нах дӀаоттача метте цӀено еш вар бохаш шоана. ХӀана? Цу метте тӀа мел кхаьчача саго сардам боаккх цунна. Ай, Дала наӀалт алде болх баьчунна, Дала хӀалак волва болх баьчунна, аьле дӀа-хьа мел волчо. ТӀаккха дукха наӀалт кхайкаду цу шин моттиге аьнна цига дӀабилаб из болх. ТӀаккха из хьарам да хул тӀаккха, хьарам да из. ТӀаккха сомалца йолча гаьна кӀал, хӀана аьлча, сенна йоах цо, Ӏобежа сом нажас чубожаргба, зехьа боабу Ӏа, тӀаккха наха дегаза баргба, саго сардам боаккх, из цу чу дода. والثقب, лаьттах йолаш йола Ӏург, да, лаьттах долаш дола харш, цу чу цӀено ма е, аьннад пайхамаро. Цу чу цӀено ца яр. Да, маӀанашта юкъе ши маӀан да цига. Цхьа маӀан фуд цу чу, цхьа хьайба даха тарлу, сискалг яла тарлу, бӀехал хила тарлу, цу хьаара иккха зе де тарлу хьона. ШоллагӀдар, е цу чу зунгат, кхы хӀама тарлу, из ю Ӏа, цунна зе ду Ӏа. ШарӀо де аьнна наькъа тӀа. Ши маӀан да цу метташка латташ дола маӀанашта юкъера маӀан. ТӀаккха пайхамаро нахьи даьд цига. Хьукман пайхамаро даь нахьи да. Сенна даьд аьнна хьакхеташ дола маӀан мара дац вай ер. Ӏабдуллахь бин Сарджас яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يبال في الحجر, лаьттах йоаллаш йола Ӏурга чу цӀено ма елаш, аьлар пайхамаро, а харш из морг да вай тӀаккха. ولا يتكلم على البول والغائط. Хьашт гӀаташ, моллагӀа йолча метте Ӏохайна, из ламаз цӀено еш вагӀаш хана къамаьл дувцаргдац цо, къамаьл ца дувцар суннат да цун. ТӀаккха къамаьл дувцар хьарам дац цунна, карахӀат да оал вай цох, къамаьл дувцар карахӀат да, ца дувцар суннат да. ХӀана аьлча Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна: أن رجلا مر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبول فسلم عليه فلم يرد عليه. Цхьа саг вар йоах хьавоагӀаш, а пайхамар ше цӀено еш вагӀар. Ӏоврат бӀаргагуш мишта хиннад цунна, амма бакъда цӀено еш вагӀар бӀаргагуш ва из, да, юстара ваьнна ший метте, хьулваьнна. ТӀаккха салам далар цо пайхамарга, а салам юхадерзанзар пайхамаро. А кхыча метте салам юхадерзар Даьла парз ма дий, да. А Даьла парз доллашехьа цига цо юха ца дерзаш хьахов вайна, кхы къамаьл ма хӀета-вета а де йиш йоацилга цу мо метте. Далил я хьадис да имам ШафиӀий мазхӀабе волчар, из карахӀат да яхаш долча къамаьлашта, къамаьла. ТӀаккха цига хӀама яар карахӀат да, цига хий малар карахӀат да, цига моллагӀа кхы телефон хьалъяьккха ловзаш вагӀар карахӀат да, джебашка Ӏуш вагӀар карахӀат да. Къияс даьд вай цу балха, хӀана, цу ламаз цӀено хьа, шортига хьааравала кхы белхаш да, цу мо метте вахача хана яха маӀанашта юкъера маӀан хьадоал цун. ولا يستقبل الشمس والقمر ولا يستدبرهما. Малха дӀатӀаверза, малха букъ берзабаь, бетта дӀатӀаверза, бетта букъ берзабаь хургвац. Да, малх боалехь верзари, малх бузехь верзар яхари, малха тӀаверзар яхари ши хӀама да. ХӀана аьлча, имам, карахӀат да цу шин метташка тӀаверзар. КарахӀат. Амма бакъда хьадис доагӀа цига, малха тӀадерзе ма ховшалаш, малха букъ берзабе ма ховшалаш аьнна хьадис доагӀа, амма бакъда имам Нававийс, Даьла раьза хилва цунна, цу хьадис даӀиф да, кхы хаьдда хьукм хьаоттадац цох, амма бакъда даӀиф дале, умуш метташка цу тайпара хьукм цу дарача доагӀа, цу дашка мазхӀабе волча Ӏаламнаха цига карахӀат да из аьннад. КарахӀат, хьарам яхача метте хьатӀадаьккха дац цар, из карахӀат хилар муӀтамад да. فصل. ТӀаккха ламаз цӀено белгал ма йий ер. ТӀаккха ламаз карара доахаш дола белхашта юкъера белхаш да вай, вот, царех хоттаденна дакъа да ер. والذي ينقض الوضوء ستة أشياء. Ламаз карара доахаш дола хӀамаш ялх хӀама да, ялх хӀамах цхьа хӀама нийсденнача сага ламаз карара доал. ما خرج من السبيلين, шин Ӏовратах ара мел даьнна хӀама, тхьовра вай дийца долаш дола цӀено е декхар волаш ара мел даьнна хӀамаш ламаз карара доаккх. Цун болх, цун далил, والأصل في ذلك оал-кх цох, далил, أصل яхар далил маӀан дар вай, Къуръан аят да, Дала Къуръан чу йоах: أو جاء أحد منكم من الغائط, шух цхьанне шин Ӏовратах хӀама ара йоале, из маӀан да цу аята. ТӀаккха ламаз карара доал шун, йоах лакхвенна волча Дала. والنوم على غير هيئة المتمكن, наб яр. Амма бакъда чӀоагӀача метте Ӏохайна вагӀаш воацаш. ЧӀоагӀа метте яр гӀанд Ӏохайна вагӀаш хьо тхьайцача ламаз карара далац цхьа. ТӀаккха лаьтта Ӏохайна когаш дӀабахийта вагӀаш карара, амма зӀамига оагӀорваьнна хуле, зӀамига дӀакъовлаш хуле, тӀаккха ламаз карара доал. قال: وزوال العقل بسكر أو مرض. Хьаькъал дӀадалар да. Веха даьнна, цамогаш хинна даьнна, кхетамчура ваьларий саг, тӀаккха мах теха, тхьайса, хьаькъал дӀадаьнна, веха хинна, моллагӀа кхетамчура ваьлча ламаз карара даьлар цун тӀаккха. Цун далил да, Ӏаьлас дийца хьадис, Даьла раьза хилва Ӏаьла, турпал Ӏаьла оал вай цох, Ӏали ибн Аби ТӀалиб ва из, رضي الله عنه, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: وكاء السهو العينان، فمن نام فليتوضأ. Хьо сом хилар хьа дегӀ лорадеш да, Ӏовратах хӀама ара йоалий, ца йоалий хьахайташ. Цудухьа наб яьчо ламаз эца деза. ХӀана? Хьо наб яьча хана ХӀанз хӀама араяьннай, яьннаяций хайна дац хьона. ХӀана аьлча фу даьлча ламаз кара ма доалий хьа? Доал. Тата даьлча ламаз кара доалий? Доал. ТӀаккха хьа бӀаргаш цхьаккха хӀама деце, шиъ хинна дий хац хьона. Цудухьа ламаз кара доал хьа, тӀаккха набагахьа из хинначул тӀехьагӀа, вихачул тӀехьагӀа, кхетамчура ваьлча, тем более ламаз кара доал хьа, цунна дӀатӀахьо вай из. ولمس الرجل المرأة الأجنبية من غير حائل. МаӀа сага хийра кхалсагах дӀахьокхалар, пурдо юкъе доацаш, цӀока-цӀоках дӀахьокхадалар. Имам ШафиӀий мазхӀабагахьа ламаз кара доалаш да. Цун далил да вай Къуръан аят. والأصل في ذلك, цун далил да вай Къуръан аят, قوله تعالى في آية الوضوء: أو لامستم النساء, шо кхалнахах дӀахьокхалой. والمراد بالملامسة اللمس. Имам ШафиӀийчо йоах, رحمه الله, муламасат яхар вижар гӀаттара ма леладой, кхалсаг, маӀа саг вижар гӀаттара. ЦӀока дӀахьокхадалара а леладу. Амма бакъда из муламасат яхар, процентов 60-70 вижар гӀаттара леладу. А 30-40 цӀока хьокхадалара леладу. Цига дийцар вижар гӀаттар да, кхы а цӀока хьокхадалар да, йоах ШафиӀийчо. ХӀана? Далил да цига цхьаькха. МалагӀа дар? بدليل القراءة المتواترة الأخرى لمستم. أو لامستم النساء. А ламастум яхар 70-80% цӀока хьокхадалара леладу. Цудухьа ламастум яхар ламастум маӀанга да, йоах ШафиӀийчо. Вот укх аято хьалуш дола захир маӀан ер да са далил, йоах ШафиӀийчо. Эггара чӀоагӀа дола далилашта юкъера далил да из тӀаккха цу балхагахьа. Имам ШафиӀий мазхӀабе кулг кхийча ламаз дох яхачун далил ер аят да. ТӀаккха, хьадис Ӏайшата барт баьккха пайхамар ламаз де дӀаэттавар яхаш. Доах. Амма бакъда укх аятаца хьаотташ дац, шоллагӀа духьал пайхамара могадаь хӀама хинна хила тарлуш да из, кхоалагӀа имам ШафиӀийчо ший хьадис сахьихь дац аьнна. Сахьихь хилча хьаоттац хьужжат аьнна цо. Но амма бакъда из хьадис хьужжат да, из хьадис бух ба аьннараш боккхий Ӏаламнах ба, имам Абу Хьанифа мазхӀаб да. Цудухьа цу мазхӀаба волча сага вай хӀама алац. ХӀана алац вай? Цу тайпара Ӏаламнах бӀаргабаьнна латташ долча хаттара шариӀата лоӀам бам цхьан Ӏаламсаго яхар деш дӀагӀо. Амма бакъда хетар доацаш, цхьан Ӏаламсаго яхар деш, цхьа мазхӀаб хьакхаржа, иштта дӀаваха йиш йолчарех ва из. ومس فرج الآدمي بباطن الكف, Адам тӀехьенах волча сага Ӏовратах кулг кхетар тӀоарикъ. Е тӀоарикъ Ӏоткхийттача ламаз кара доал цун. ومس حلقة دبره على الجديد, кхы а иштта тӀехьашкара нажас арадоалача метташка тӀоарикъ дӀакхийттача ламаз кара доал, имам ШафиӀий мазхӀабе далил да цун. ما رواه أصحاب السنن الأربعة عن بسرة بن صفوان, Сафван воӀ Бусрат яхаш пайхамара асхьабех саг ва, цо йоах аьнна дийцад хьадис пайхамарах. Пайхамаро йоах: من مس ذكره فلا يصلي حتى يتوضأ. Хьалхашкара Ӏовратах кулг дӀакхийттачо ламаз ма долда цкъа ийца а ийца мара, дайхац цун ламаз. Хьадис сахьихь да вай. ТӀаккха укх белхаша хьахайт вай, ламаз кара доаккхаш дола хӀамаш тӀехьара хӀамаш малагӀаш да, тӀаккха тхьовра шин Ӏоврата ара мел даьннача хӀаман цӀено йиъ еза вай, из болх хьахайтар вайна. Лакха волча Дала цхьан хӀаманга товфикъ лолда вайна, Дала нийса долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.